Mi, aing teh gawe-gawe kumaha ieu nya? Sabar tuh wong, ayeuna mah ngan pagawean teh hese. Oh, mi sia aya pagawean eueuh. Aing milu lah. Aya emang selulusan naon tuh? Aing lulusan TK. Aya pagawean Pagawean naon? bersusu sapi. Cih, siapa kabar mi? Aing mah info teh. Saking aing geus bener wong, pagawean sia teh. Pagaweanna atuh lakos kitu. Pada audition yang ka aing di show. Mana di Bang Emok. Emang gak terima deh, bong cia bae. Ih, sia ngaledek aing. Aing ngaca sia banget ciga leutik. Jih, sama. Oh, dukung. Iya, lele. Ciuwe. Itu makna biasa ya. Oh, lelena berarti. Bantu mas kaya. Oh, tuh. Ini gampang ngabaran deui. Salam. Belum ayat dulunya. Bang, What? ji, Dinde. ji, gening aing aduh. Numpang liuk lah. Anon her. Iya. Kancak bisnis lele tadina. Oh, atuh gen aing milu. Tahu bener si Jong teh diajak, tadi ngan pegawai ka aing. Mata ge. Cuma tadi aing ngomong ke bandarna terbeakeun laukna. Oh, aing lok mah aya her di maing tapi geus asa. Ji. Ih, Aing. Kapabuaran pengen lah lele mah. aya deh. Aing lapas 3 ngerabul. Mangga atuh gen her. Saya modalan deh. Saya modal lah. Wuh. Ayo wah. Oh, Cih semet perumbu. Sarwana yang bisnis tapi modal lah. Ini yang tempat welding di wong. gini mi. Tapi nu jama wong. Sia maling atuh. Kasih atuh. Sama angot. Sarwana duduaan lah. Saya motorna. Aya motor mah. Motor rusak. Ya, gus. Balik. Benar. Kerjaan pisan kok. Musnya gitu. Lu coret-coret tambah. Seperti saya lapang sehari nomor 1 di save. Terus saya nyewot. Wah, baik. Terus tas dia kan di. Gitu ngomong jelas. Siap. Jadi sekarang parah. Itu sih di pinggir jalan. Masih lempar doing. Bro, apa? Fuck man. Kalau nopok. Sebaiknya kan jalan di sini modal lah, Wong. Wah. Tolong masih mah. Surinya. Ayo nama siapa tuh Bang? Ayo nama. Tuh kan. Apa ramen 3 kok anjing. Jangan tidak selamat ya. Bukan Umi. Aing masa. Bisa ya. Sini ngomong Ngomong.